Promé ku tur kos nos ker a sali pa bisa e bisiñanan ku si tabata tin holó den e último tres kuater dianan i ya nos ta trahando masha duru mes riba esaki pasobra esaki ta mi ta bisa manera ke ta inaseptabel i nos ta trahando riba dje i p'esei nos ta sali awe tambe pa duna un splikashon i tur kos ku nos ta hasiendo. Lo siguiente ku a pasa e tabata pa nos manera den un periodo ku diferente konan ta andando huntu den mes momento. E e problema a kuminsá òf problema, e challenge a kuminsá na e planta di Bubali, kaminda unda nos ta prosesá e e awa sushi. Kiko ta pasa ta ku nos ta den trabounan di mantenshon grandi na Bubali. Anto e ora ei e planta no ta riba su optimal. E planta ora ku nos ta prosesando ta saka e último produkto lo ta saka lokual den boka den pueblo e lodo ku e ta saka e cake ta saliendo den un manera ku tin hopi awa den dje, hopi kontenido di awa. Anto esei básikamente no ta un sludge ku bo lo kier traha kuné. E proseso ta ku na momento ku esei nos ta pòmpe i nos ta trese na e planta di Parkietenbos. Kaminda einanan nos tin un bèlt, ku nos ta yama bèlt, nos ta près e lodo ei, e sushi ei, i nos ta saka e kontenido di awa mas ku ta posibel pa nos tres'é na e planta di incineration. Kaminda nos tin un dryer ku ta seka e último moist, e awa ku tin den e lodo, promé ku nos incinerate. Kiko a pasa ku den e kadena ei ku nos mester a traha? Uno, bo bali no ta ta trahando optimalmente pasobra nos ta den mantenshon grandi yananan, dus e sludge ta ta bin ku hopi awa. E planta na Parkietenbos mirando e ta un sistema habrí, un sistema hopi verouderd ku a wòrdu optimalisá pero e no ta un sistema environmental friendly pa ban bisa pa bo traha kuné den e momentonan aki. E sistema tin hopi aña, e ta vrij verouderd tambe. P'esei juist nos tin hendenan ku siman pasá tabata na Hulanda pa wak un sludge handling system. Nos ta wak diferente opshonnan ku nos ta bin ku sludge handling system ku ta sistemanan closed loop, dus sistemanan será ku nos por handle e sludge na un manera òf e lodo, mas fásil pa splika, na un manera muchu mas responsabel. I na momento ku e yega site di incinerator e ta ya kaba yega den un produkto manera un bolo, un cake, hopi seko ku e proseso di incinerate ta bai mas fásil. Dus esei ta proyektonan ku nos tin. Manera sa ya nos ta nos ta un par di lunasnan i pero nos tin ku tuma e responsabilidat pero optimalisá sistemanan ta tuma su tempu. Nos ta optimalisando trahando ku lokual ku nos tin pero e mismo tempu tambe buska e solushonnan pa nos mehorá e proseso. No, juist, juist incinerator ta pa nos kima e cake einanan den un manera hopi environmental friendly. Eigenlijk ta e gas ta sali, pero e gas no ta hole nada. Locual bo ta wak e banderanan y tambe nos ta traha a base di meteo. Na momento cu e wind direction ta inland, nos ta mantene nos mes cu nos no ta incinerate. Pero esey ta puramente pa emisionnan. I no, e no tin nada di ber ku e holó. E holó den e último dianan ta ta puramente pasobra e produkto, e lodo, e sludge ta bin ku un kontenido di awa hopi haltu i e ta tuma mas esfuerso pa bo proses'é, pa bo por sek'é, pa bo por insiner'é. Anto esei ta krea kuné sierto holónan i pa kolmo e no ta un excuse, pero pa kolmo den e último dianan tambe ta ta tin hopi variashon di kambio di biento ku juist e proseso di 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 press e e e lodo pa saka e awa i pa draai e sistema to ta krea un holó desagradabel. Nos a amplia nos shiftnan, nos a bai double shift awoki ègt pa nos catch up ku e backlog ei, anto make sure ku nos push e trabounan di onderhoud mas lihe posibel na e planta di Bubali pa nos prevení di haña e situashonnan aki den futuro. Pero teniendo na bista ku e solushon long term, dus e solushon optimal ku nos ta bezig ta trahando duro riba dje, so nos ta kere mester bin un miho sludge management system, ku un sistema moderno ku ta klòp i òf ku ta bai ku e standardsnan internashonal i pa nos por kumpli ku ku tur e standardsnan. Awor aki mi ta parando kinan awor aki ya ku nos a kuminsá mitigá e holó, dus nos ta kere ba na komienso di otro siman ya kaba nos tin e e e solushon bou di kontrol i no tambe nos ta optimalisá e proseso ku nos tin einanan di di seka e sludge. Nos ta bai purba di optimalis'é mas posibel ku e ekiponan ku nos tin. i trahando tambe extra shiftnan ku nos personalnan ku nan ta hasiendo tur nan esfuerso pa eigenlijk mitigá e situashon ku nos ta den kinanan.